Anyan ang nagpintas ti templom, o apo ang manakabalin amin, kasta unay ti gagar ko ang mapansadyay. Kahit ko ti sumrek iti templo ni Yahweh, kantaak iti Diyos asibibiyag. Agkantaak asiraragsak iti amin na puso ken kararwak. Agumong dagiti bilit ken ti salapingaw ket aywananda dagiti sibungda iti asideg dagiti altar mo. O apo ang manakabalin amin, ari ken Diyos ko, naragsak dagiti agnaed iti balay mo. Kanayon nga agkankantada iti panagdaydayaw ken ka. Kararag tayo. Apo, gyaman kami kadayato yung aldaw. Ipkas mi ti panagyaman dagiti grasya nga impaay mo kada kami ti naglabas nga lawas. Wena po adda dagiti nagkapsutan mi ken nakaitublakan mi. Napuutan mi man ida wenno saan pakawanen na kam kadagitoy nga pagkurkurangan wenno nagbasulan mi. Yam kasta, ngagyaman kami, kadagiti inpaay mo nga bendisyon. Ti salunat, dagiti kinan mi, wenno dagiti nagpaay, napigsa, ti biag mi. Kasta nga lagipen mi, ti parte, ti pamilya mi, wenno to'y man, nga lugar, ti ayanda, itanga kanito,
Iramraman mi da ay kararagan, ti pamendisyon mo kadakwada, panangalwad mo kadakwada, kasta ngay kamet, tinananay nga sirip ti pastor mi, nga mangiburay ti sasaom itang agsapa. Kastamet ti membro dagiti koro ti Ilocano. Wena po adu dagiti kayat mi nga dawaten ken ka, emi pampangrunam wanyaman dagiti pakiybatugan, kasapulan tinay espirituan nga bagimi, ken dagiti kasapulan mi tinaldaw-aldaw. Wena po dagiti ti dawat mi tinapatay kanagan ni Apo Jesus. Amen. Kinuna tinasan ko na surat, kunam anabaknang ken narang ay ka, ket adda amin ang masapul mo. Di mo amo adas daksang gasat, ket kakaasi ka. Napanglaw ka, lamu-lamu ka, bulsek ka, ngarod, ibalakad ko ken ka, agumatang ka kanyak, iti balitok, anaguguran ti apoy tapno bumaknang ka. Gumatang kamet, iti puraw, apagan anay, apagkawes mo, tapno saan amakita ti nakababain a kinalamu-lamo. Gumatang kapay, iti agas, tamatam, tapno makakita ka. Babalawek, kendusayek ti amin, ngay ayatek. Agrekta ka, ngarud, ket agbabawi ka, kadagiti basbasol mo. Maawis nga parintumeng dagiti hektar gagay, bayad ti natal na atukar ti organo. Si Papa kong pabatay nga rod, nga dumawat ken Apo, iti pamakawan na, kadagiti nagkurkurangan tayo kanya na. Agkararag tayo, manangasi a Diyos mi, ipudno mi asaan kam ang nagbalin nga napudno ang mapagtalkan kadagiti bendisyon nga impay mo. Saan mi nga inbingay, ken nabaybayan mi nga aywanan dagitoy. Pakawanen na kam, iti kinaim bubukudan mi, kadagiti ingkam matalek mo a probisyon. Pawarwem dagiti puso mi wapo, ket tulungan na kami amang ted asi paparabor, agserbi asi tutulok, ken mangusar kadagiti sagot mi, amang idayaw ken ka, ken mang bendisyon kadagiti dadduma. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Nyagem kad rupam kanyak tapno sikati pagnaedak. Amen. Tangarod di kanito, maangay dagiti sagot agpaay ti paramid ti purpose building.
Naimbag nga agsapatay amin kakabsat. Good morning. Ayan, naimbag nga Domingo tay amin kasnamet ken nang nangruna kadagiti adda iti uneg iti gimong tayo ken kasnamet kadagiti adda iti live streaming kablaawan na kayo iti naragsak ken naimbag nga aldaw ken di apo kadagiti bibiyag tayo ken kasnamet nga dawat tayo nga ti kapya ken talna ti ipaay na ti tunggal maysa kanya tayo. Ken kasnamet nga agyaman tayo kadagiti umuna nga gundaway nga makadwa tayo oray kadagiti adda iti live streaming agyaman kami iti panakipasetyo iti dinumingo nga panagdaydayaw ken panagyaman tayo ken apo ket kidawik man no adda dagiti sa cellphone nyo paki-share and post yo iti link tayo sa pulin nyo lang ti Central United Methodist Church ken kasnamet nga naka-live tayo iti daytoy nga kanito iti Ilocano service ditoy iglesia tayo ditoy Central UMC ket paki share and post yo man tapno adupay nga makakita nang nangruna kadagiti kailyan kapamatyan ken kakabsat tayo nga Ilocano nga agnanay ditoy di par ti Metro Manila ken kabangibang nga probinsya ken Ili-ili ken kastamet kadagiti adda iti sabsabali pay nga probinsya ken nang nangruna kadagiti adda iti Ballasi Utaaw ket agyaman tayo kastamet ti presensya dagiti kakabsat tayo nga umuna iti daytoy adda dagiti first timer agyaman tayo iti presensya ni kabsat nga Kuya Ronel Cabaral ken ni Denise Cabaral naggapuda pa ijay Rizal Saguday Quirino ket dawek man ti panagtakder da agyaman kami iti presensyayo ken kastamet ken ni kabsat nga Ella Caime from Ramon Isabela ayan ken adapay dagiti first timer nga makadwa tayo tata first time nga makadwa tayo dito iglesia tayo ket no adaman kakabsat kidawek man ti panagtakderyo no adda dagiti umuna nga gundaway nga makaapan dito nanumo nga iglesia tayo dito Central United Methodist Church ket agyamang kami ket agtultuloy nga bayat nga dakay dito Manila ket sapay la kumata saan nga daytoy iti umuna ken maudi nga makadwada kayo nang nangruna iti aldaw iti Domingo. Ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti agkasangay. Ayan. Ken kastamet nga nakadanon ti anniversary da iti daytoy nga iti daytoy nga Domingo ket dawek man no adda dagiti birthday iti daytoy nga lawas na ket agyaman tayo idi kalman ket birthday ni Engineer Jello. Ayan sa Dora ken kasnamet ti wedding anniversary da Ella ken Elmer hindi na naglabas nga iti napalabas nga lawas agyaman tayo ta naabot naman ti anniversary manen iti biagda kas agasawa ken kasnamet kadagiti dadduma ken into no 31 ket birthday met ni James Jomar James Tabios ayan na ni Jomar ayan ket kastamet nga kablaawan tayo so dati panakadanon ti birthday da ken siya sino mampay kanya tayo nga nakaabot iti panagkasangay da iti daytoy nga lawas ket kablaawan da kayo iti naragsak nga panagkasangay ken panakaabot yo ti anniversary yo ket tultuloy nga kararagmi nga ni Apo Dios ti mangbendisyon kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kada kayo agyaman tayo met tinaballegi nga music Sunday tayo idi Domingo no mampay awanak dispensary nyo da kami ijay Dubai idi napalabas nga Domingo tapno kastakit ordenahan mi dagiti talong umunang nagbalin nga pastor nga inordenahan mi kas ordained elder ti United Methodist Church ket kadua mi met ni obispo ken ni admin ken dagiti duang DS tayo iti Northwest ken Southwest ti Philippine Annual Conference ket DJ mo ti umuna nga nakaluganak ti eroplano internationally DJ mo ti umuna nga ket halos pimano kami idi Friday ay tama Thursday ti rabi ditoy ket kastamet nga nakadanong kami ti Huwebes met lang ti rabi ijay so Friday, Saturday, Sunday ket na
nabisita mi met dagiti tallo nga iglesia ijay, di may isa nga iglesia tayo ijay Sharjah UMC, no dati ka kapamatyan tayo wenno kabagyan nyo mabalin tayo nga i-channel so da ijay ken kastamet ijay Dubai First United Methodist Church nga madama da nga aramidin ti Domingo nga panagdaydayo da ijay Trinity Anglican Church ijay Dubai mismo ken kastamet ijay OG Oasis of Grace ijay Albarcia sa dijay Albarcia Winodjera ijay metlang UAE. So agyaman tayo ti gundaway nga isuda dagiti imuna nga naordenaan nga pastor ijay di paar iti Middle East. Ken agyaman tayo kadagiti koro tayo ti ministeryo da nga impaayda nga isuda ti nangi dangulo iti panagdaydayaw tayo iti Domingo ken kastamet ken ikabsat nga Michelle ti testimonyo na agyaman tayo no mampay awan iso na nga magyaman tayo tagtultuloy nga panakipaset na iti gimong tayo dito Central United Methodist Church ket tatamet ket celebrar tayo iti Stewardship Sunday ket adda ti makita yo nga form dita tugtugaw yo ket no kayat yo man ti makipaset kadagiti na duma-duma nga ministeryo ti iglesia tayo ket mabalin nga fill upan nyo tapno kasta ket maamuan mimit no anya dagiti kayat nyo nga pagserbian di uneg ti iglesia tayo ken kastamet dagiti kayat namot ti mangidonar di na duma-duma nga banag nga mabalin nga mausar iti uneg ti iglesia tayo ket makisapulin nyo lang ni Ate Lourdes Sevilleja tapno kasta ket maamuan nyo dagiti dumapay nga detalye na ken kastamet nga ti second phase iti disaster risk management risk reduction management seminar ket agtultuloy into no Sabado iti oras ti 9 a.m. to 3 p.m. dito'y Garcia Hall ken kastamet nga into no Sabado maawis dagiti amin nga associate lay leader officers workers ken kastamet ten nga oray dagiti ko na kidawek bat ti presensya dagiti leaders ti koro ken timpuyog nga makipaset tayo iti panimulang lakbayin nga kas programa iti Manila Episcopal Area daytoy ket conference level ket iso nga amin nga iglesia tayo dito Philippine Annual Conference ket agkikitan to ditoy Central UMC into no Sabado tapno kasta ket marugyan daytoy panimulang lakbayin nga kas programa iti obispo tayo. Into na madamdama amin dagiti paset iti Health and Welfare Committee adda ti maaramid nga meeting dito cubicle kalpasan ti gimong tayo madamdama ken kastamet iti jail ministry seminar into no this September 1 ti ora after ti English ket cubicle mit lang ket into no September 8 isumet ti Grandparent Sunday ket into no September 8 met ket dati senior citizens Fellowship General Assembly nga maaramid iti Garcia Hall ti 2 p.m. to 4 p.m. ken kastamet nga tultuloy nga suportahan tayo iti Timpuyog Sunday School ken kastamet kadagiti agtutubo wenno nya kastamet dagiti nataingan no adda iti puso yo nga agserbi ken apo kas paset iti koro tayo maawis kayo makipaset iti ministeryo tayo ditoy Central UMC. Kidawek man ti panagtakdir tayo kakabsat kablaawan tayo abrasain tayo ti tunggal maysa nang nangruna kadagiti bisita tayo bayat makankanta ti timpuyog dagiti Kristiyano.
panakaibasa ti nasantuan na surat ti Epistola, maadaw iti libro ni ti Efeso, 6 verses 10 to 20, kasto iti mabasa. Ti panakigubat iti dakes. Kamaudyanan na, agbalin kay anatipker iti panakikaysayo iti apo, ken iti nabileg a panakabalin na. Ikawesyo ti amin akabal nga inted ti Diyos, tapno babalinyo asarengten dagiti pangalilaw ti Diablo. Saan adagiti tattao ti kagubat tayo? Nudiket ti armada dagiti demonyo, iti tangatang, dagiti agturay, dagiti panakabalin, ken dagiti jojosen wenno espiritu a pagdaydayawan dagiti tattao iti daytoy dakes a panawen. Ngarod, ikabilyo ti salaknib nga inted kada kayo ti Diyos. Iti kasta, intundumteng ti dakes nga aldaw, mabalin yun to sarangten ti gabusor, ket kalpasan ti panakigubatyo, adda kay to paylaeng anakatakder asi sasagana iti iraraot na manen. Ngarud, si sasagana kayo kumalata. Aramaten nyo apan nakabarikes yo ti kinapudno. Ti kinalinteg akas kabal asalaknibyo ken ti gagaryo ang mangipakaamo iti naimbag adamag. Ti talna apan naka sapatos yo. May nayon kadagitoy, alain nyo pa'y ti pamati apan nakakalasagyo. Taiti daytoy, may dep yun to ti amin a dumardarang apana nga ibiyat kada kayo ti managdadakes. Awaten nyo met ti panakaisalakan apan naka-helmet yo, ken ti sao ti Diyos nga ited ti Espiritu apan nakakampilan yo. Agkararag kayo bayat ti panangaramid yo kadagitoy ket panagkarkararag yo, dawaten nyo at tulungan na kayo ti Diyos. Anyaman nga aramiden nyo, agkararag kayo, kas idalan ti Espiritu. Gapu iti daytoy, agsalukag kayo, ket di kayo maupay. Kanayon nga idawdawatan yo, dagiti amin at tattao ti Diyos. Idawdawatan dakmet, nga ikanak ti Diyos iti mensahe inton nakasaganaak nga agsao, tapno na turedak amang ipakamo iti palimed ti Ebanghelyo. Maipuon ti daytoy nga Ebanghelyo, may saak apan nakabagi ni Jesucristo, na nupay si babaludak, idawdawat yo anaturednak amang ipakamo iti daytoy, kas rebengko nga aramiden. Tumakder tayo ti panakaibasa ti Ebanghelyo. Kidawek ti panagtakder tayo apit kakabsat, ti Ebanghelyo ket masarakan manipod ti surat ni Juan, ti may kanyem nga kapitulo, versikulo 50 ket innem aging ganat, 50 ket siyam ket kastoy ti mabasa tayo. Timangan iti lasagkok, ken inumen iti darak, agtaeng kanyak, ket agtaengak met ken kuana. Imbawnak asi bibiyag nga ama, ket agbiagak met gapu ken kuana. Kastamet timangan kanyak, agbiag to gapu kanyak. Daytoy ti tinapay nga naggapu sa dilangit. Saan akas iti tinapay akinnan idi dagiti kapuunan nyo, anatay damet laeng kalpasan na. Iti mangan iti daytoy at tinapay, agbiag to nga agnanayon. Imbaga daytoy ni Jesus bayat ti panangisursuro na iti uneg ti sinagoga iti Capernaum. Dagiti sao a makaited ti biag nga agnanayon. Adu kadagiti adalan na tinakangeg iti daytoy. Narikot unay daytoy a panursuro kinunada. Siya sino ti umanamong iti sasawen na? No pay no awan ti mangibagbaga ken kuana ammo ni Jesus nga agdaydayamudom dagiti adalan na gapu iti daytoy.
Iti kasta kinunana kadakwada, maupay kayo kadi, gapo iti daytoy. Anyan to lakit din no makita tayo iti anak ti tao, nga umuli iti sigod, ayan na. Ti Espiritu iti makaited iti biyag, awan apulos maited ti lasag. Espiritu ken biyag dagiti insaok kada kayo, no pay kasta adda sumagmamano kada kayo adi mamati. Sigod nga ammo ni Jesus no siya sino, dagiti saan ang mamati, ken siya sino, ti mang lipot to ken kuana. Kinunana pay, daytoy iti gapuna nga imbagak kada kayo, nga awan ti makaumay kanyak, no saan nga ipalubos ti Ama. Gapo iti daytoy pinanawan dagiti adu apasurot na, ket saan dan akimuyog ken kuana. Iti kasta kinuna ni Jesus kadagiti 12 ket 2 nga adalan, ket da kayo kayat yumet ti pumanaw. Apo insungbat ni Simon Pedro, siya sino pay aya ti papanammi, adda ken ka dagiti sao a makaited iti biag nga agnanayon, ket ita mamati kami ket ammumi asika tinasantuan a naggapu iti Dios. Diyos ti mang bendisyon ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa ken panakaidingeg, tinasantuan asasauna. Amen. Amen. Isa sa uwa naragsak, sa uama mabiyag, isa sa uwa naragsak, sa uama mabiyag. Amen. Ti mensahe, babaen ti kanta, ngay panguluan ni Kabsat nga Mark Kedeng. Ti pianista tayo ni Kabsat Paul Belia.
Diyaman tayo kakabsat, iti mensahe babaen kadigiti koro tayo nga nangigan tayo, iti daytoy nga agsapa. Kas paset iti daytoy nga Domingo, iselebrar tayo iti makungkuna nga Stewardship Sunday, ket ko nga basahin iti surat ni Pablo, umuna nga surat na kadagiti taga Corinto, iti kapitulo sangapulo ket dua nga kapitulo aging ganat sangapulo ket dua hanggang aging ganat 20 ket 7 nga bersikulo ket kastoy iti mabasa tayo. Mayarig ni Kristo iti maysa abagi nga adu iti paset na. Maysa lata abagi uray nubuklen tinaduma-duma a paset. Kastamet kada kayo amin, datayo amin, Hudyo man, wenno hentil, tagabo man, wenno siwayawaya. Nabunyagan tayo, anaikamang iti maymaysa abagi. Babaen iti maymaysa nga espiritu nga isumet laing iti naitid nga inumen tayo. Ta saan la maymaysa no diket adu ti paset ti bagi. No kasta no kuna ti saka sa anak aparte ti bagi, ta sa anak met nga ima. Di na kayat asawen asaanen apaset ti bagi. No kuna ti lapayag sa anak aparte ti bagi, ta sa anak met amata, di na kayat asawen asaanen apaset ti bagi. No matalaeng ti mangbukel ti intero a bagi, kasano a makangnyeg, no lapayag laeng kasano a makaangot. Ngem no kinaagpaysuna inurnos ti Dios dagiti amin aparte ti bagi sigon ti nagayatan na. No may salaeng iti kita iti amin apaset kasano nga adda bagi kinapudno na adu ti paset ngem maysa abagi. Ngarod di mabalin ako na ti mata ti ima saan ka amasapul wenno ulo kadagiti saka, saan kayo amasapul, saan kuna akasta, awan ti maaramidan tayo no awan dagiti paset, akasla nakapkapsut, adda ket di ataripatwen dagiti paset nga ipagarup tayo nga awan serserbina, ipangpangruna tayo met nga taripatwen dagiti naalas apaset. Panagtaripato adi masapol dagiti napimpintas a paset. Ti Dios a mismo amang bukel iti bagi tapno maikan iti dakdakkel a pammadayaw kadagiti nanumu a paset. Iti kasta awan ti panagsisina iti bagi ngem agsisinnaket dagiti bagi iti amin a paset. No agsagaba iti maysa a paset makipagsagaba met dagiti dadduma, no maidayaw ti maysa, makipagragsak met dagiti dadduma, ngarod bagi na kayo ni Kristo, ket kaming na iti tunggal maysa kada kayo. Panangitan dudu iti pamati babaen ti kararag, kaadda, sagot, saksi, ken panagserbi. Iti daytoy nga Domingo kakabsat, ket iselebrar tayo iti Stewardship Sunday. Ket kitain tayo no anya iti kay papanan ti maysa a mapagtalkan iti uneg iti tradisyon tayo kas maysa nga Metodista. Ammo tayo nga kas maysa nga Metodista naayaban tayo a mangitandudo tapno ikumit tayo ken apo kastamet ti iglesia tayo dagiti biag tayo babaen iti kararag presensya, sagot, wenno daton tayo, panagsaksi, ken panagserbi tayo, ken kuana. Isut gapuna, tunggal maysa kadagitoy nga elemento ket napatig apaset kas mapagtalkan, ken mangpapigsa iti komunidad tayo, kas Kristiyano, ken ti relasyon tayo, ken Apo Diyos. Kas ti binasak kanyayo at teksto iladawan ni Pablo, ti iglesia kas bagi ni Kristo, nga ipaganit-get na iti tunggal miyembro, ket addaan ti na isang sangayan nga akem wenno paggribingan ti tunggal maysa kanyada. Ket kasta tayo met, kas maysa nga Metodista, rebeng tayo, nga agbalin tayo anapudno, mapagtalkan, iti nagbalinan tayo akas maysa nga miyembro.
Isut gapo na nga maysa kadagiti sa ludsod, ijay membership vows tayo, ijay idi inawat tayo kas miyembro iti United Methodist Church nga kunana, will you be loyal to the United Methodist Church by your prayer, by your presence, by your gift, by your service, and by your witness. Ket numaramid tayo dagitoy nga 5 kakabsat, makakitaan kanya tayo nga datayo ket mapagtalkan akas kamkaming iti iglesia tayo. Ti umuna nga kinunana ket isu ti kararag. Napudno tayo kadinga kararag, ngamin ti kararag isu ti pundasyon tayo kas naimbag a mapagtalkan. Ti kararag ket pundasyon kuma tapno agbalin tayo a mapagtalkan. Ket babaen iti kararag ket maaddaan tayo ti gundaway a makipagkomunikar ken Apo Dios. Tapno kasta ket maiwanwan tayo ken maitunos tayo dagiti puso ken biag tayo iti pagayatan na. No umasidig tayo kas mapagtalkan nga addaan ti kararag, amuyo ti pampanunot tayo ket maipalagip kada tayo nga amin nga adda kada tayo ket intalek ni Apo Dios kadagiti biag tayo. No managkarkararag tayo kung nakarkanya, makita tayo nga dagitoy ket impaay ni Apo Dios ingka matalek na lang titunggal may sa kanya tayo. Isot gapuna nga babaen iti kararag ket mapatanor ti espiritu nga managyaman. Ngamin no managyaman tayo, kaya't naasawen mapagtalkan tayo nga Kristiyano. No mapanuno tayo dagiti bendisyon, dagiti probisyon nga impaay ni Dios kada tayo adda as si paparabor tayo asumangbat ken kuana babaen iti kararag. Ngamin no ti kararag ket paset ti biag tayo makita met ti kabibiyag a mapagtalkan tayo. Ngamin kinuna natin may isa kadagiti bersikulo iti Filipos 4:6-7 kuna awan kuma pakadanagan nyo ngem tunggal agkararag kayo iti Dios ket agdawat kayo diyo liplipatan ti agyaman kanyana aywanan na kayto iti talna ti Dios adi matukod a panunuten ti tao tapno natalged dagiti puso ken panunot yo iti pannakikaysayo ken Kristo Jesus. Isu na kas maysa nga Metodista mapagtalkan, makita ko nga managkararag tayo. May kadwa, ti kaadda tayo. Tilasod, iti makatawen, 50 ket 2 nga Domingo, anya ti adado, ti pannakikaaddayo, wenno ti kinaawan nyo, dito'y unig ti iglesia tayo. Kas maysa, napateg ti presensya tayo, iti biag ti tunggal maysa kada tayo kakabsat. No agtitipon tayo kas maysa nga komunidad, tungtungpalen tayo tinapateg, nga paset ti pannakaawag ni Apo Dios kadagiti biag tayo. Di kaadda tayo ket pangparegta kadagiti dadduma ket makatulong tapno mapapigsa tayo ken aglalo at tumibker dagiti pamati tayo. Makitam lang di kabsat mo kabsat dagiti kapamatya tayo. Mangted iti pamigsa ti tunggal may sa kanya tayo. Isut gapuna nga agkumit tayo ken Apo Dios nga agbalin tayo nga aktibo nga makipaset iti biag ti iglesia tayo. Sa giliman at abay mo, hang kaagab-absent kabsat ko naman. Oo. Dakkel ti paset ti tunggal may sa kanya tayo ngamin ti presensya tayo ti uneg ti iglesia dagiti biag tayo kas namati dakkel ti banag nga ipaay na kadagiti bibiyag ti tunggal maysa tapno mapapigsata ket maparegtada.
So dakkel ti pasetyo ti kaaddayo ti tunggal Domingo, dagiti na dumaduma nga ministeryo, dagiti na dumaduma nga aramid tayo iti uneg ti iglesia. Isut suportaan tayo kumakakabsat. Di presensya tayo wenno kaadda tayo, dakkel banag. Malaksid lang kaguram, di jay hamo kayat nga kakita, syempre, awan ko man tuno Domingo na niya kabsat. Yung tiket ko nga sa wen, ipagparganet-get nga Apo Diyos kanya tayo. Kas maysa nga metodista, di kaadda tayo, dakkel ti paset tayo, kas maysa nga komunidad ni Apo Diyos. Ti may katlo, dagiti sagot tayo. Napateg, maysa ka dagiti awis kanya tayo, nga metodista, kit panangibingay tayo, dagiti talento, ken dagiti gaming tayo, kasagot tayo ken Apo Diyos. Ti Diyos, inikan na, titunggal maysa kada tayo, dagiti na isang sangayan asagot. Daytaman ket talento, wenno gaming kadagiti biag tayo. Isut gapuna nga nasken nga bigbigin tayo kuma, ket mausar tayo, dagita nga sagot nga impaay na Apo Diyos, kadagiti bibiyag tayo. Anya kadi dagiti sagot nga makitayo, kadagiti nga makitayo kadagiti bibiyag yo. Pausar tayo ken Apo, babaen ti iglesia tayo, babaen ti panagserbi tayo. Tapno mausar dagita nga impahay ni Kristo, no malagipyo iti pangarig ti maypapan kadagiti talento, iti Matthew 25:14-30, anya ti kunana, ingka matalek ni Apo, kadagiti adipen na, dagiti na dumaduma nga gatad. Di ba? Yamaysa, inikan na ti 10, Yamaysa, sa pangarigan, 10 tintid na, Yamaysa, inikan na ti 5, Yamaysa, inikan na ti maysa. Dagiti duwakit, makita tayo nga dagiti duwakit, pinarangay da, dagiti ingkam matalek kanyada. Ngem gaputi buting, di maysa, ingkali na, di impaay ni Apo Diyos kanyana. Ngem anya tinapasamak kanyana, gaputi buting na. Inikat na ti karbingan na, nga mga yuwan iti gayay nga gaming. Ket inyawat na pay, kadagiti duwa, nga nakikitaan ni Apo Diyos, nga pinaaduda dagiti impaay ni Apo Diyos kadagiti biagda. Kasta tayo mat, aywanan tayo dagiti talento, ingkam matalek ni Apo Diyos, ket ibingay tayo dagitoy, saan tayo kumang mabuting nga ipaay dagitoy para iti pagarian ni Apo Diyos kadagiti bibiyag tayo. Saan tayo kumanga ilimlimeng, no diket napatig ti panangusar tayo para ti pagarian ni Apo Diyos. Isut gapuna titunggal may sa kanya tayo, nabaknang, amok nabaknang tayo kakabsat, adda dagiti talento tayo, adda dagiti gaming tayo. Kuna na garo dati sermon ni admin tatay nga nangig ko, kaya tayo ti gumastos ti eat all you can. Anya ti kang inaan nga restaurant dito Pilipinas kakabsat. Napadasan yon. Kaya tayo ti mangan ti eat all you can. Ngem no emangted tayo para ken Apo, daytay kabasitan. Nya. Ti ipay tayo kanya na. Ngem saan kuma? Laglagipim nga di eat all you can, ket grasya ni Apo Diyos nga dapat agyaman tayo. Isu nga dakdakkel kumapay, ti ibingay tayo. Tapno kasta ket dakdakkel ti mausar, iti ministeryo, aramid ken Apo, gapot, sika nga anak na, ket binindisyonan na. Binindisyonan na ka, kadigiti talento, ken kadigiti gaming na. Kastamet kadigiti talento yo. Ti koro tayo, agsapsapol, iti dagiti adda iti talento na, ti agkanta, pausar tayo kakabsat. Saan laing ko mga pang video okay, dagiti boses tayo, Apo. Saan laing no adda ag birthday, no adda iti aramid, kadagiti pagtaingan nyo. Ngem,
saka kaila kumanta. Tiragragsak yun, no, maka 100 kayo. Ngayon kadi, ay nalaingak gayong magkanta. Kuna tayo. Ngayon saan lang ko mga agpatinggay jay kakabsat, no makita yo, nga adda ti laing tayo, adda ti talento yo, pausar tayo ti Apo. Babaen kaligiti na duma-duma nga aramid. Ti ministeryo, iti koro, kenda duma pay nga aramid tayo. Saan tayo kuma nga ilimlimeng, dagiti talento, dagiti gaming tayo, nga kamatalek ni Apo Diyos, kaligiti bibiyag tayo. Kinuna nga rod, iti umuna nga Pedro, aramatin nyo kumati tunggal may sa bukod na asagot nga inawat na iti Diyos nga maipaay iti pagimbagan iti pada na a tao. Kas na imbag nga agaywan kadagiti na duma-duma a parabor nga inted ti Diyos. Siya sino man nga agsagaba masapol nga ikasabana ti sao ti Diyos. Siya sino man nga agserbi, masapol nga agserbi, babaen ti pigsa, nga inted ti Diyos kenkwana. Iti kasta amin abanag, maidaydayaw kuma ti Diyos, babaen ken Jesucristo, nga addaan iti dayag pannakabalin nga agnanayon nga awan inggana. Usarin tay kuma, dagiti sagot nga impaay ni Kristo. May kaupat, kakabsat, DJ, panagsaksi tayo. Panagbiag tayo, babaen, iti panangibingay tayo, iti pamati tayo. Inayaban na tayo ni Jesucristo nga agbalin ti silaw ti lubong. Daytoy ket maysa nga responsibilidad tayo kas maysa nga Kristiyano nga Metodista. Naayaban tayo nga mangsilnag wenno mangranyag kadagiti nasipnget apaset ti lubong nga pagnanaidan tayo. Rebeng na nga rod ang makita kadagiti biag tayo nga makita da iti ayat ti parabor ti kinapudno ni Kristo kadagiti aramid ti tunggal may sa kanya tayo. Saan ko ibaga nga agkasaba kayo nga mapan kadagiti daldalan ngem dagiti biag tayo kumakit agbalin kuma nga napintas, nasayaat nga testimonyo kadagiti tattao nga makaamamo ken kastamet kadagiti aglawlaw kanya tayo. Maragsakan da kadi a makakita kanya katayo. Wenno masair dagiti puso da ket agropangit dagiti rupa da no makita da kayo. Saan ko mga kasjay? Ti panagsaksi tayo ket iyan ninaw na ti pamati tayo nga makita ti aramid ni Apo Dios kadagiti biag tayo. Maipaban iti daytan no kasano nga ibingay tayo ti ayat ni Kristo kadagiti dadduma, babaen kadagiti sasauna ken dagiti aramid tayo. Kas kinuna ti Matthew 5:14-16, da kayo ti pannakasilaw ti lubong, saan a mailinged iti ili a naibangon iti rabaw ti maysa a bantay. Awan ti tao manggangat ti pagsilawan na sa nakaluban. Iparabaw na ket di iti nairanta a pagsaadan na tapno aglawag kadagiti amin at tao nga adda iti balay. Masapol met kastamet amang lawag ti silaw ti imatang dagiti tattao tapno makita da dagiti naimbag nga aramidyo ket idaydayaw dat ni amayo nga adda sa dilangit. Ket ti maudi isu kumati panagserbi. No kayat naasawen isumat ti panangipakat tayo kadagiti aramid tayo kuma. Bunga ti pamati tayo. Aramatin tayo kuma. Dagiti biag tayo. Si bibiyag tayo kuma, aktibo tayo kuma nga agserbi ken Apo Dios. Sungbatan tayo kuma ti ayab na. Tapno kasta agbalin tayo nga sungbat kadagiti kasapulan kadagiti aglawlaw tayo. Babaen ti pamati tayo ti ayat tayo ken Kristo makita da nga datayo ket agserserbi tayo. Datayo ti agbalin nga ima ramay kadagiti komunidad nga nakaibilangan tayo. Mabalin nga mariknana ti adu kadatayo nga agdudwat no kasano ti agserbi gapu ti kinakurang ti panawen buteng wenno rikna a kinakurang kakabsat. Ngem
Laglagipen tayo, nga da tayo, ket alikamen na tayo ni Apo Diyos. Tapno agtrabaho tayo, agserbi tayo, tapno kasta maitanok tinagan na. Anya dagiti makita yo nga, mabalin nyo nga iserbi dagiti biyagyo ken Kristo babaen ti iglesia tayo. Pausar tayo kakabsat. Gamin ti panagserbi, isu ti panangyusar tayo, gapo ti pamati nga inawat tayo ken Kristo. Ket no maramid tayo dagita kakabsat, makita kada tayo ket mapagtalkan. Isot gapo na nga rod kakabsat, kas maysa nga Kristiyano wenno Metodista, naayaban tayo, amang itandudo ti pamati tayo babaen ti kararag, kaadda tayo sagot saksi ken panagserbi. Ket sapay la kuma, ta ikumit tayo dagiti biag tayo, tapno mausar iti pagayatan ni Apo Dios. Mapapigsa tayo ti sabsabali, maparegta tayo dagiti dadduma, gapo kadagiti bibiyag ti tunggal may sa kanya tayo. Agyaman tayo kakabsat, ta inikkan na tayo tinaduma-duma nga talento, ket kas maysa nga miyembro iti iglesia tayo, makita ko nga datayo ket mapagtalkan. Babaen kadagiti karkararag tayo. Babaen kadagiti kaadda tayo. Dagiti sagot tayo, serbisyo tayo, ken ti panagsaksi tayo ken Kristo. Sa ko mga kakabsat, ta mapagtalkan tayo, ket agyaman tayo ti panangusar ken Apo Dios, kadagiti bibiyag tayo. Ket ambok nga bendisyon na titunggal may sa kanya tayo. Kad iti amin apaset ti panagbiag tayo, no maaramid tayo dagitoy, kas maysa nga Kristiyano nga Metodista, nga agserserbi ken kuana, babaen ti iglesia tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Tangarod ti panawen ti panangidaton, di kay mapan nga ima-ima iti matang ti Apo. Masapul amang itugot ti tunggal maysa iti sagot, kas mayan nurot iti parabor ti Apo a Diyos tayo. Pidaton tayo dagiti pagkapulo karkari ken daton a pagyaman ti altar. Maawis tayo met ang mga ramat ti online banking, babayan ti bank account ti Central United Methodist Church. Maiparang kadagiti screen tayo. To'y sagot nga yegmi, nagtaud ako kwam, intalek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin asagot mo, haywan mi apud no, ket no pagyaman iten mi naragsak puso
puso mi. Amen. Kararag tayo. Agyaman kami, iti kinaimbag mo kadagiti bibiyag mi. Tayo inusar na kami ang mapagtalkan kadagiti na dumaduma nga talento ken gaming nga impahi mo kadagiti biyag mi. Kasimbolo ti panagyaman mi, idaton mi dagiti bibiyag mi, kadagiti sagot kinabaknang nga addaan kanyami. Kitagtultuloy mo nga isubli, apo, itinananay pay nga bendisyon. Tapno agbalin kami met nga bendisyon pay kadagiti sabsabali, kadagiti lugar nga nangayabam kanyami. Ket maramat met dagitoy nga sagsagot, o apo, nga daton. Kadagiti aramid, ministeryo ken misyon ken proyekto ti iglesia mi. Tapno agtultuloy pay nga mapatakkel ti pagaryam, o apo. Dagitoy ti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Pagkakapnok basun ko, awis tayo nga masilig ti sakanan ti altar, bayad nga magangkanta ti Ipanakapnok basul ko, sikat asugak apo. Kita kinapanglaw ko, napnuan babak nga du. Diyos na asiken na dungo, yes pal na tituok ko. Tapno sikat makitak to, ijay langit ang ato. Ragsakot inaldaw-aldaw, Jesus nita sikigam. Paak-aklon agdaydayaw, iti Diyos anayat. Ngem siya sino ti kamangak, ito'y akasasaan. Ni Jesus anapnuan ayat, pudno isalakan na. Agkararag tayo kakabsat. Manakabalin nga apo mi, agyaman kami ti gundaway manen nga impaay mo nga da kami ket dumatag iti sanktuaryum. Kasnamet dagiti kaduami ti online live streaming. Ang makipaset ti panagyaman ken panagdaydayaw ken ka. Gaputa mabigbig mi dagiti kinaimbag mo kadagiti bibiyag mi. Agyaman kami iti panangawag mo kanyami. Babayen ti iglesia nga nakaibilangan mi. Gaput ti pamati nga inawat mi. Isut gapuna nga nagbalin kami ang mapagtalkan, o apo. Sapay la kuma, o apo, ta sikati mang Ted ti sirib. Tapno kasta naananay nga maaramid mi iti nangayabam kanyami kas mapagtalkan. Usarem kadi digiti bibiyag mi, kitagbalin kami nga mapagtalkan babaen kadigiti kararag mi. Ti kaadami, o apo, ti iglesyam. Dagiti sagot mi, panagserbi mi ken panagsaksi mi ken ka. Tultuli mo kadi nga usarin dagiti biag mi, tilikudan kadagiti pagkurkurangan mi, o apo. Ket sapay la kuma, o apo, ta parigtaen na kami, papigsaen na kami babaen ti pamati nga inawat mi ken ka. Saan mi nga itulok, o apo, nga ti kinakapoy ti agari kadagiti bibiyag mi. Ngem pausar kami iti amin nga gundaway. Tapno dagiti bibiyag mi, tultuloy nga sikati maitanok, o apo. Maminsan kadi manen, o apo, dumatag kami kas maysa nga gimong, tultuloy mi nga ikarharag dagiti kakabsat mi nga nakadanon dagiti pag kasangay da ken anibersaryo dagiti kasarda.
Agyamang kami, o Apo, itimpay mo nga tawen. Pareg tayong pay, ti panag, ti ayan-ayat, dagiti kakabsat mi, nga danon, ti anibersaryo da, bendisyon amat, dagiti biyag, dagiti nagkasangay, o Apo. Sa apela kumad, at di pagayatam, ti mapasamak ka, dagiti bibiyag da. Ket no anyaman, dagiti araraw, ken kidaw kanya, daking ka, o Apo, ipaay mo ka di, asiraragsak yan si bubuslon. Kastamit, o Apo, dagiti kakabsat mi nga umuna nga gundaway, ken kastamit dagiti imay adda dito Metro Manila, o Apo. Anakipaset iti gimong mi. Anyaman dagiti rantada, o Apo, anyaman dagiti aramid da, bayat ti kaaddada dito Metro Manila, o Apo, bendisyonam kadi isoda. Aywanam isoda. Iyadayum isoda ta anyaman nga pigad. Ket sapay la kumata nabalegi dagiti gandat da, o Apo, bayat ti kaaddada. Ket agyaman kami kadagiti presensyada ti panang bigbig da. Babayen ti panangidaydayaw ken panagyaman da ti ken ka, o Apo, gapo dagiti inaramid mo kadagiti bibiyag da. Ket kedawi mi nga saan kuma dagiti ti maudi umuna wenno maudi nga makadwami iso dati panagdaydayaw bayat ti kaaddada ditoy ayan mi, o Apo. Bendisyon am met titunggal pamilya, o Apo. Bendisyon am titunggal maysa kadagiti anak mo. Ipaay mo kadi iti sireb, panangaywan, panang taripatom kadagiti bibiyag da, panang bendisyon mo, o Apo. Mariknada kumati kaaddam kadagiti bibiyag da, tilikudan kadagiti pagdaldalyasatan da nga kasasaad ti biyag ngano daduma mangted upay, o Apo. Ngem nayulam pay dagiti pamati da, o Apo. Tapno kasta makita da naiduma nga addaan pamati nga ilawat da ken ka, o Apo. Bendisyonam dagiti trabaho da, bendisyonam dagiti pamilyada, dagiti negosyo, dagiti panagadal dagiti anak mi, dagiti plano da, dagiti umadani nga apan balasyo taaw tapno agtrabaho, o Apo, bendisyonam. Kastamit dagiti kakabsat mi nga adda kadagiti balasyo taaw, o Apo, bendisyonam matsuda. Numampay adayuda kadagiti pampamilyada. Si kakaditi mang tarabay kanyada, o Apo, kadagiti amin apaset ti panagbiagda. Kastamit kadagiti adda ti saksakit da, sagsagubanit nga kabsat mi, paset ti pampamilya mi, wala po kidawi mi ti panangagas mo kanyada. Amumi nga sika iti Diyos kalaingan nga mangagas, o Apo. Ket ipaay mo kadi, o Apo, papigsayom dagiti biagda. Tapno kasta maaramid da pay dagiti pagayatan da nga inkumit mo kadagiti bibiyagda nga agserbida ken ka babaen ti iglesia mi ken ti komunidad mi, o Apo. When Apo, bendisyon namin ti Central United Methodist Church, dagiti amin nga misyon, ministeryo ken aramid mi ti panangidangulo dagiti opisyales mi, kastamet ti ministerial team, o Apo, ken tunggal miyembro agay ayat sumupsuporta kadagiti aramid agyamang kami. Repeten na kami kadi nga dahan ti ayat maysa nga panagserbi ken ka, o Apo. Agyamang kami ken ka. Adu dagiti kayat mi akiddawen ngem ammom dagiti araraw ti tunggal maysa kanyami. Ket si papakumbaba kami nga dumawat, o Apo, ken ka nga ipaay mo kuma. Ket mangnamnama kami nga ipaay mon dagitoy nga araraw dagiti kakabsat mi ken ka, o Apo, dagiti kiddawda, o Apo. Wen Apo, tingkam manen panagsinasina iti daytoy nga lawas na kidawen met isirib salunat ken panakikadwam manen kadagiti bibiyag mi tapno saan kami nga agkurang no di ket sika ti maitag-ay kadagiti bibiyag mi. Pakawanen na kami kadi, o Apo, kadagiti bibiyag mi, dagiti nagkurkurangan mi ken ka, nagbasulam mi ken ka, kastamet ti padami nga tao, o Apo. Tapno kasta tultuloy nga ti ayat mo ti makita ti tunggal maysa kanyami. Dagito iti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen.
da kami tinasubot. Liliwa ka arit langit, tadungom nam namaek, idala na ijay Eden, idala na nalinteg. Amen. Iyama kenana kuma, ken Espiritu liliwa, dayawen na ipangruna, ti langit ken ti dagat. Amen. Kakabsat ken Kristo, nalpasen ti gimong tayo, ngem ti panagserbi ket mangrugi kadagiti lugar nga nangayaban ni Kristo ti tunggal maisa kanya tayo. Ti kapya, ti talna, ayat, ti parabor, ti ipaay kuma, ni Apo Diyos ti tunggal maisa kanya tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.